Mālō e laumālie ʻa houʻeiki mo e lelei ʻa Tonga kotoa pē, fiefia ke talitali lelei kimoutolu ki hoʻomou ʻū ongoongo mei he Letiō Tonga ʻuluaki mo e 24 ki he Televisone Tonga ki he houa ni. Vakai ko ia ki he ngaahi ʻuluʻi ongoongo. Toe makehe ange ʻa e ngaahi poupou ʻi he taʻu ni ki he timi Mate Maʻa Tonga mei he ngaahi float ʻi he ngaahi taʻu kuo maliu atu. ʻE siʻisiʻi pē ʻa e ʻuha ʻe tō ʻi Tonga ni ʻi he lele atu ʻa e faʻahitaʻu momoko ʻo fakatatau ki he anga maheni. Pea tapou e Potungāue Polisi ki he kakai ʻo e fonua ke toe ʻāʻā ange ʻi he taimi hoʻatā koeʻuhi ko e lahi ʻa e ngaahi hae fale mo e kaihaʻa ʻoku fakahoko ʻi he vahaʻa taimi ko eni. ʻOku toe ʻi ai pē mo e ngaahi ongoongo kehe ʻanai ange, fakataha ia mo ʻetau vakai ki he fakamuimuitaha mei he malaʻe ʻo e sipoti, pehē foki ki he tuʻunga ʻo e ʻea. Ko e vakai leva eni ki he fakaikiiki mo e kautaha Pacific Timber and Hardware. Kuo fakahā mei he Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga ʻoku fakafuofua ko e ʻuha ʻe tō ki he funga ʻo e fonua ʻe siʻisiʻi pē ʻo tatau pē ʻi Tongatapu ni mo e tukui motu ʻi tokelau, koeʻuhi ʻoku tau kei fonongaʻia eni ʻa e faʻahitaʻu momoko ʻa ia naʻe kamata ʻi he ʻaho ʻuluaki ʻo Mē, pea ʻe toki kakato ki he ʻaho fakaʻosi ko ia ʻo ʻOkatopa. Alice Tupou mo e fakaikiiki. ʻOku mahino pē foki naʻa tau toki sītuʻa atu mei he faʻahitaʻu Lanina, ʻa ia ko e taimi eni naʻe lahi ai e tō mai ʻa e ʻuha ki he funga ʻo e fonua. Naʻe ʻi ai pē foki e ngaahi fakaʻekeʻeke kimuʻa mo e kau ʻōfisa māʻolunga ʻi he Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga, ʻo nau ʻomai e ngaahi tātalaifale mo e faleʻi ko e tokateu pē ki he faʻahitaʻu momoko, ke tānaki ha vai inu feʻunga koeʻuhi ʻe siʻisiʻi ʻaupito e faingamālie ke tō ai ha ʻuha ʻi he vahaʻa taimi ko eni, pea ʻe lahi pē ke laʻalaʻā. Ka ko e fakamaʻalaʻala eni ʻa e pule ʻi he fakamatala ʻea ʻa e Vaʻa Vakai Matangi ko ia ʻa Tonga, Seluvaia Vea, ki he tuʻunga ʻo e ʻea ki he kahaʻu. Pea ko e anga leva ko ē ʻetau sio ki he ʻuha ko eni ko ē naʻe tō ko ē ʻi Mē, naʻe māʻulalo kotoa ʻa e ʻuha ʻi he ʻavalisi ʻi he ʻotu Tonga ni he. Pea hangē pē ko ē naʻa tau laveʻi ko Tongatapu ni naʻe māʻulalo taha ai ʻa e ʻuha naʻe tānaki ʻi he māhina ko eni ko Mē he. Naʻe ʻalu pē ia ʻo milimita pē ʻe 20 tupu pē, siʻi he. Pea ʻi heʻene pehē, naʻe kau pē ki ai pea mo e ngaahi toenga ʻo e ngaahi ʻotu motu. Ko e fakafuofua leva ko eni ko ē ʻa e tuʻu ko ē ʻa e ʻea ʻi he māhina ko eni ko Siulai ki Sepitema, ʻoku fakafuofua ʻe ʻi he ʻavalisi pē, ʻavalisi anga maheni pē ʻa e ʻuha. ʻA ia ko ʻene tuʻu ia ko ē mei Siulai ki Sepitema pea kei pehē atu ai pē mei ʻOkatopa ki Tīsema. ʻOku ou fie ʻoatu pē ʻa e tokanga ki he fakamatala ʻea, pea mo e tuʻunga lolotonga ko eni ʻoku ʻi ai ʻa e ongo Niua, koeʻuhi ʻoku ngalingali ʻeku hā mai mei he ngaahi teita pe ko e ngaahi fakamatala ko eni ʻoku tau tānaki, Mele, ko e māhina eni ʻe tolu hokohoko ʻa e ʻi lalo pē ʻa e ʻuha ʻi he ʻavalisi anga maheni mei he ongo motu ko eni. Pea ʻoku fakaʻamu pē ke fai pē hano fakatokangaʻi neongo ʻoku teʻeki ai ke ʻi ai ha uesia ʻe hā mai pe ʻe lipooti mai, ka ʻoku fie fakamanatu atu pē eni houʻeiki mo e kakai ʻo e fonua. Ko e ngaahi uesia ia ko eni ko ē ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ko eni ko ē mei he ngaahi uesia ʻo e ngaahi fakamatala ʻea, pea mo e ngaahi fakatokanga taimi lōloa, ʻoku māmālie ʻene hoko mai ʻaʻana. ʻOku ʻikai ke hangē ia ko e uesia ko ē ʻa e saikolone, ko ʻetau kiʻi fakatokanga pē ha ʻaho ʻe tolu, ʻaho ʻe ono, hoko mai saikolone, hoko mai mo ʻene uesia, ʻoku vave pehē, pea ʻosi. Ko eni, ʻoku fai e fakatokanga ʻi he taimi lōloa, pea ʻoku mahino pē ko hono uesia, ʻe haʻu māmālie pē. ʻOku tuku atu e fakatokanga mei he Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga ki he kakai ʻo e fonua, tautefito eni ki he ongo Niua, ke fakapotopoto hono ngāueʻaki ko ē e maʻuʻanga vai, koeʻuhi ʻoku mahino pē ko e lele atu ko eni, ʻe siʻisiʻi ʻaupito pē ʻa e ʻuha ko ia ʻe tō mai ke tānaki mei ai ha vai inu. Ko e taha foki ʻo e ngaahi tefitoʻi fatongia ʻa e Vaʻa Vakai Matangi ʻa Tonga, ko hono sivi mo ʻanalaiso e ngaahi fakamatala ʻoku nau tānaki fekauʻaki mo e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻa e ʻea, ke faʻu ʻaki ʻa e ngaahi fakamatala ʻea ʻo tuku mai ke ʻilo ki ai ʻa e kakai ʻo e fonua, pea ʻi ha fakamatala ʻoku toe nounou ange mo mahinongofua, pea ke fakapapauʻi ko e ngaahi fakamatala ko eni ʻe tauhi ʻo malu mo hao ki he kahaʻu. Maʻá e ongoongo ʻa e Letiō mo e Televisone Tonga, ko au Alice Tupou. Naʻe hangē ha tahi kulokula ʻa e faliki ʻa e lanu kulokula mo e hinehina ʻi loto Nukuʻalofa ʻi he ʻaho ni ʻi he folote fakafonua ko e poupou ki he timi Mate Maʻa Tonga ʻi he toe pē ʻa e lau houa, pea tāpepaʻi ʻe he timi Mate Maʻa Tonga mo e Kiwis ʻa e tautesi ʻapongipongi. Naʻe ʻi loto Nukuʻalofa ʻa Senolita Tuivai, ʻo ne ʻomai e fakaikiiki ki he ngaahi talanoa ko ia. Naʻe toe makehe ange ʻa e hā fakaʻofoʻofa e vilingia e ngaahi fuka ʻo Tonga ʻi loto Nukuʻalofa, ʻi he teuteuʻi ʻi he ngaahi meʻalele, ngaahi akoʻanga, ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, pehē ki he ngaahi fale taʻefakapuleʻanga. ʻI he fakatalanoa ʻa e ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga ki he ngaahi fāmili ʻa e kau vaʻinga ʻi he timi Mate Maʻa Tonga, naʻe takimuʻa mai ai ʻa e ongo fāmili faʻē mo e fāmili tamai ʻa Mōsese Suli. Ko Mōsese Suli ʻoku haʻu ia mei Vainī pea mo Kolovai. Ko e talalotomālie ʻeni ʻa Maika Mafileʻo mo ʻIlaisaane ʻEpenisa, ki he anga ko ia ʻenau vakai ki he fakafoki mai ʻa e laumālie ʻo e poupou ki he Mate Maʻa Tonga, ʻi he hili ko ia ʻa e ʻikai ke toe fakahoko ʻa e vaʻinga līki ʻi he taʻu 2019. Tatau mo e hā e fakaʻofoʻofa ē, ʻomai fāmili ʻo ke ʻiloʻi ia mai e kau vaʻinga mei Nuʻusila. ʻOku kehe ʻa Tonga ia. ʻO e lanu taʻataʻa pē mo e hinehina. Ke fakamahino ko e lanu pē honau ʻeiki. Pea fiefia pē eni ia, fiefia pē ia ʻi he ʻEiki. ʻIkai ke fiefia ia fakamatelie. Matelie pē vaʻinga fānau ka kuo ʻatu fakataha mo mau loto fakalaumālie. ʻA e taʻataʻa ne tafe fua kolosi Kalevale. Mau fiefia he pongipongi ko eni Tāhina. Hinehina pē mo e kulokula ʻoku fakaʻofoʻofa e malaʻe ni. ʻAfio e ʻOtua ʻi he kelekele ko eni. Pea mau ongoʻi mau fonu laumālie ia. Mau ongoʻi ko ē ki he ʻaho ni, ʻoku mau fiefia ʻaupito ko e fuofua taimi eni ʻoku ui ai ʻa e talavou ko eni Mōsese Suli ke kau ki he timi ko ē ʻa e Mate Maʻa Tonga. Pea ko mautolu ko e kāinga mautolu ʻa e faʻē, mei he Fala ʻo ʻAta mei Kolovai. Pea ko e tuʻu ko eni ʻoku mau fiefia kotoa, mei he valevale pē ʻo aʻu ki he vaivai, naʻa mo e meʻa moʻui kotoa pē ʻo e Fala ʻo ʻAta, ʻoku mau pā mavava fiefia, mau kau fakataha he teke Mate Maʻa Tonga, ko e poupou ki he talavou ko eni ko Mōsese Suli. Ko e anga leva ʻeni e poupou ʻa Louveve Tuione ki he tokotaha vaʻinga ʻi he timi Mate Maʻa Tonga, ko Siliva Havili. Mau poupou ko ē kia Siliva Havili. Ko e taha eni e foʻi mafu ʻo e Hala Kafuefu, kae ʻumaʻā Vaikonapua, Hala Faumatuʻu, mo e ʻapi ko Fouaheʻeiki, ʻa Fātai he lotu. Mau fiefia kotoa pē ke mau tuʻu ʻo poupou koeʻuhi ko e talēniti ʻoku ne maʻu ko e ʻomi he ʻEiki. Pea mau tuʻu ʻo fiefia, ʻosi kotoa mai pē homau loto mo homau mafu ki heni, he mau ʻofa lahi atu ki he talēniti ʻoku ʻoatu kiate koe Siliva. Pea ʻikai ngata ai, ʻoku fiefia e fatai kotoa pē, kae ʻumaʻā e fāmili ʻo faʻē mei Haʻateiho. Pea ʻoku mau fiefia, mau haka langi kuo tau, koeʻuhi ko e fakakoloa moʻui ʻa e ʻEiki kiate kimautolu, mau ke maʻu e faingamālie ke mau tuʻu ʻo poupou kiate koe he ʻaho ni. Ko e ʻaho ʻoku taha pē ko e ʻaho ni. Mau talamonū atu kiate koe, Siliva Havili, koeʻuhi ko e ʻamanaki ke fai vaʻinga ʻi he ʻaho Tokonaki, pea ʻoku mau fiefia ke fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ke ke maʻu ha vaʻinga fiefia, vaʻinga melino, vaʻinga mālohi. ʻO tauange tākiekina ʻo e Laumālie ʻa e hoʻo ngāue ʻoku fai pea mo fāmili. Naʻe laungeau e kakai naʻa nau lōnuku atu ki he malaʻe ʻakapulu ʻa e Māʻolunga ʻo Tonga ʻi he hoʻatā ʻo e ʻaho ni ʻo kau ki he float fakafonua. Kae kehe, ʻi he pongipongi pē ʻo e ʻaho ni, naʻe kamata ʻaki e polokalama poupou mo e talamonū ʻa e akoʻanga Katolika Malia Tupu ʻImakulata. Naʻe kamata ʻaki e polokalama ʻa e hiva e fasi fakafonua mo e fusi ʻa e fuka Tonga, naʻe hoko atu pē ki he tā ʻe he akoʻanga ʻa e sipitau ʻa e timi Mate Maʻa Tonga. Hili ia, naʻe fai e fakaʻapaʻapa makehe maʻa e timi, ʻaki ʻenau hiva ʻa e himi manako ʻa e kau Tonga ʻoku nau ʻi Nuʻusila, ʻo mamata tonu ʻi he vaʻinga ʻi he taimi ʻoku tataʻo ai e timi, Ko e ʻEiki ko e ʻOfa ʻAʻau. ʻOku ʻi ai e fakaʻamu ʻe kei hokohoko pehē atu pē ʻa e teke laumālie ʻo e māfana ki hono poupouʻi ʻa e timi ʻakapulu ʻiunioni ʻa e ʻIkale Tahi, pea mo e timi netipolo fakafonua ʻa Tonga ko e Tala, ʻi he ʻamanaki ke fakahoko ʻenau vaʻinga ʻi he māhina ka tuʻu. Maʻá e ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Senolita Tuʻivai. ʻOku faʻu pē ke toe fakalilifu ange ʻa e hia hae fale mo e kaihaʻa he ʻaho ni, koeʻuhi he ko e lahi taha hono fakahoko e hia ko eni ʻi he taimi hoʻatā. Senolita Tuʻivai ai pē mo e fakaikiiki. ʻI he polokalama talatalaifale ʻa e Potungāue Polisi, naʻe pehē ai ʻe he Pule Polisi ʻa e ʻApitanga Nukuʻalofa, Filipe Fifita, ko e tokanga, koeʻuhi ko e fakatahaʻanga tokolahi ko ia ʻoku ʻamanaki ke fai ʻi he ʻaho ni ʻa e float fakafonua, pea ʻoku totonu pē ke ʻoua ʻe liʻaki e ngaahi ʻapi nofoʻanga, koeʻuhi ko e ngaahi taimi eni ʻoku toe ʻāʻā ai ʻa e kau kaihaʻa. ʻI he lēkooti kuo maʻu ʻe he Potungāue Polisi, ko e hia hae fale mo e kaihaʻa ʻoku lahi taha ʻene hā mai ʻi he vāhenga Nukuʻalofa pē. Naʻe fakamaʻalaʻala ʻa Fifita ki he ngaahi hia ko eni, ʻo kamata ke ʻasi mai ʻa e hia tā mo e fakamamahi ʻi ʻapi. Ko e kiʻi fakaikiiki ange, ko e tafaʻaki ko eni ki he maumau ko ē lao ki he ngaahi hia, ʻoku kei lahi pē ʻa ʻene hā mai ʻa e maumauʻi ʻo e lao ko eni ki he hae fale pea mo e kaihaʻa ʻi he vāhenga Nukuʻalofa ni. Hangē pē ko ē naʻe faʻa toutou fakatokanga atu mo tapou atu ʻi he ngaahi polokalama tātalaifale kimuʻa. ʻA ʻene hā mai ʻa e kei lahi ʻa hono kaihaʻasi ʻo e ngaahi koloa fakatonga. Ka ʻoku fakatupu fifili ki hoʻomou Potungāue, he ʻoku ʻi ai e ngaahi lāunga ʻi ai ko e ngaahi maumau lao ko eni ʻoku fakahoko ʻi hoʻatāmālie ʻi he ʻēlia Kolofoʻou. Pea ʻe fai ʻa e tokanga makehe ki ai. Ko e ʻuhinga ʻoku hangē ʻoku ʻikai ke hā ngali kehe ʻa e faʻahinga maumau lao ko eni. ʻOku toe ʻāʻā ange kau polisi ʻi he ʻaho ni, ʻi he mateuteu ko ia ki ha faʻahinga hia pehē ke fakahoko. Maʻá e Ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Sinolita Tuʻivai. Neongo kuo toki kamata ʻi he ʻaho 29 ʻo e māhina ni ʻa e polokalama ako Tarim Pack ʻi Hawaiʻi, ka kuo ʻosi ʻi he fonua ʻa e kau sōtia ʻe 45 e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio naʻa nau tomuʻa folau atu ki Townsville, ʻAositelēlia, ʻo fakamālohisino mo teuteu atu ki he polokalama ni ʻi he uike ʻe tolu kimuʻa pea nau toki folau fakataha atu mo e vaʻa fakakautau ko ia ʻa Kenipela ki Hawaiʻi. Alice Tupou mo e fakaikiiki. Naʻe folau atu foki he ʻaho 23 ʻo Mē ʻa e kau sōtia ko eni, ʻa ia naʻe taki atu ʻe he kulupu ʻa Komanitā Lafitani Kenolo Takau. Naʻe fuofua kamataʻi foki e polokalama ako tau ko eni he taʻu 1971, ʻa ia ko e polokalama hono 28 ʻa e taʻu ni. Naʻe faʻa angamaheni pē foki ke kau ʻa Tonga ʻi he polokalama ako tau ko eni, ʻa e RIMPAC, ʻi he taʻu ʻe 20 kuo ʻosi, ka ko e tupu mei he fā taputapu ko e Kōviti 19 naʻe ʻikai ke lava atu ha kau fakafofonga ʻi he polokalama ʻo e taʻu 2020. Ko e ngaahi fonua foki ʻe 26 ʻoku nau kau atu ki he polokalama ako tau ʻo e taʻu ni, ʻa ia ko e kaveinga ʻo e taʻu ni ʻoku fiemaʻu ia ke malava ʻe he sōtia kotoa pē ʻo fakahoko e ngaahi ngāue ʻi he polokalama mo kau ki ai, pea ke lau pē ʻa e sōtia te nau kau atu ʻi he polokalama ʻo e taʻu ni ko hoto kaungāmeʻa. Ko e taumuʻa e polokalama ako tau ko eni, ke toe ʻoange ha faingamālie ki he kau sōtia ʻi hono akoʻi kinautolu ke nau toe ʻilo lahi ange ki he ngaahi taukei ngāue mo e fatongia totonu ke nau fakahoko ʻi he taimi ʻoku hoko ai ha fakatuʻutāmaki hangē ko ha ʻohofi fakakautau. ʻOku ʻikai ke ʻuhinga pē eni ki he ako ki he tauʻuta, ka ʻoku kau pē ki ai mo e tautahi ʻi he feinga ko ē ke fakapapauʻi ʻoku malu mo hao e hala fononga ʻa e ngaahi vaka fakakautau ʻi tahi ʻi he fetuʻutaki fakaʻōseni. ʻE kau ki heni mo ʻenau ako ki he ngaahi founga ki hono fakaʻataʻatā ha pomu ke ʻoua ʻe pā ʻi he feituʻu ko ē kuo ʻosi fakatoka ai. Ko e ako ko ia ki he founga ke fai ai ha tokoni he taimi ʻoku hoko ai ha fakatamaki fakanatula, ko hono maluʻi ʻo e potu tahi, ko hono puleʻi ko ia ʻo tahi, ko e ngāueʻaki ʻo e meʻatau ʻi he malaʻe tau ʻi he taimi ʻoku hoko ai ha ʻohofi pe fakamoveuveu mo e ngaahi polokalama kehe pē. ʻOku fakafuofua ko e ngaahi vakatahi ofi ʻi he 38 fakataha mo e ngaahi vakapuna fakakautau ʻe 170, pehē ki he ngaahi vakafolau ʻi lolo ʻōseni ʻe fā. ʻOku kau fakataha e kau tau ʻa ʻEne ʻAfio ki he polokalama ako tau ko eni mo ʻAmelika, ʻAositelēlia, Pilitānia, Siamane, Hōlani, Kānata, Falanisē, ʻInitia, Chile, ʻIkueitā, ʻInitonesia, Tenimaʻake, ʻIsileli, Kolumbia, Siapani, Brunei, Malēsia, Mexico, Lepapulika ʻo Kōlea, Singapoa, Nuʻusila, Peru, Lepapulika ʻo Filipaini, Sri Lanka mo Taileni. Ko e polokalama ako tau ko eni ʻe fakahoko ia ʻi Hauaiʻi pehē ki he fatongia ko ia ʻo Kalifonia, ʻo toki kakato ki he ʻaho 4 ko ia ʻo ʻAokosi. Maʻá e Ongoongo Letiō mo e Televīsone Tonga, ko au Alice Tupou. Pea ʻoku teke mo fakaivia ʻe he Potungāue Polisi ʻene kau ngāue ke toe fakaloloto ange ʻenau ʻilo mo e taukei ki he ngāue ʻoku nau fai, tautefito eni ki he ngaahi kaveinga ʻoku felāveʻi mo e fakamaauʻanga. Naʻe fakahoko ai ʻi he uike kuo ʻosi e polokalama ako ʻaho ʻe tolu maʻá e kau ngāue ko ia ʻa e Potungāue ʻo tataki ʻe he kau ngāue ko ia mei he talatalaaki ko ia ʻa e puleʻanga. ʻI he fakamatala ʻa e Tokoni Komisiona Polisi Tēvita Vailea, ʻoku ʻi ai pē ngaahi matavaivai mo e tōnounou ʻi he ngāue ko ia ʻa e Potungāue, pea ʻoku fiemaʻu ia ke fai ʻa hono tokonia, kae malava ke ngaʻunu ʻa e vaka ʻo e Potungāue ki ha tuʻunga ʻoku toe fakalakalaka ange. ʻOku fakatefito pē eni ʻi he ngaahi vaʻa ngāue ʻoku felāveʻi mo e ngaahi hia ki he fakamaauʻanga, ke toe lelei ange ʻenau fengāueʻaki mo e vaʻa talatalaaki ʻa e puleʻanga, koeʻuhi ke malava ʻo tānaki e ngaahi fakamatala ke maʻopoʻopo mo fou ʻi he founga fakalao ʻa e ngaahi fakaikiiki ʻo e hia ʻoku nau ngāue ki ai. ʻA ia ko e ngaahi meʻa, ko e ngaahi fatongia ʻo e Potungāue ʻoku aʻu ki he fakamaauʻanga. Pea ʻoku fengāueʻaki ai e Potungāue pea mo e tafaʻaki ko eni e tatalaki ʻa e puleʻanga. Ke hono ʻomai e ngaahi tafaʻaki mo e ngaahi ʻēlia ngāue, ʻe fiemaʻu ke toe fai hano fakamālohiʻi, ʻe hano toe fakaleleiʻi ke tupulaki mo ʻasi lelei pē ʻa e fengāueʻaki ʻa e ngaahi uma ngāue ko eni, tautefito ki he ngaahi meʻa fakamaauʻanga. Ko e ngaahi founga ngāue ki he fakamaauʻanga, tautefito ki he taimi ko ē ʻoku fakalele ai ʻa e hopo, mo e ngaahi fakamaauʻanga, ko e ngaahi founga ngāue fakalao, hangē ko e ngaahi totonu ʻa e kau failoa, pehē ki he ngaahi founga fakaʻekeʻeke, pehē ngaahi fiemaʻu ʻa e lao, kau ai pē mo e founga hono fakapapauʻi ʻoku tauhi ko ē ʻa e kau fakalao. Ngaahi ʻakeʻake pē. Ka ko e meʻa ni ke fakatefito ʻi he ola ʻo e ngaahi keisi ko ē ʻoku aʻu ki he fakamaauʻanga. Lolotonga eni naʻe taʻimālie ʻa e Potungāue ʻi he tokoni ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia, ko hono foaki atu ʻo e meʻalele ʻe ua ke tokoni ki he ngaahi ngāue ʻa e Potungāue ʻi he feinga ke fakasiʻisiʻi mo taʻofi e tā mo e fakamamahi ʻi ʻapi. Ka ko e fakataumuʻa ke toe hakeakiʻi ʻa e fakahoko ngāue, pea mo e respond ki he ngaahi hia ko ē felāveʻi pea mo e tā mo e fakamamahi ko ē ʻi ʻapi. Koeʻuhi ʻoku tokangaʻi pē ʻe he Potungāue ʻa e mahuʻinga ʻa e tafaʻaki ko eni pea mo e fakatatau ki heʻemau misiona mo e kaveinga ngāue, mau tulitulifua ke fakapapauʻi toe malu ange ʻa e nofo ʻi ʻapi ʻa e ngaahi fāmili. Toe vave ange ʻemau taliui, ʻemau respond ki he ngaahi lāunga mo e ngaahi kole tokoni ʻi he tafaʻaki ko eni. Pea ʻoku fakamālō ʻe he Potungāue ʻa e ʻofa pea mo e tokoni ko eni ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia, ʻo fakaʻamu ʻe tokoni ia ki he hakeakiʻi ʻa e fua fatongia. ʻOku ʻikai ko ha toki tokoni meʻalele mai eni ʻa e Puleʻanga ʻAositelēlia ki he Potungāue, ka kuo nau ʻosi fakahoko pē ʻa e tokoni tatau kimuʻa. ʻI he meʻalele ʻe ua ko eni ko e taha ke ngāueʻaki ʻi Tongatapu ni pea taha ki ʻEua, ki he vaʻa ngāue pē ʻa e tā mo e fakamamahi ʻi ʻapi. ʻOku fakafuofua ke laka ʻi he 50,000 tupu e fakamole fakapaʻanga ki he meʻalele ʻe taha ʻi he kalasi ko eni, ʻa ia ko e meʻalele Toyota Hilux. Tau māvae, toe vakai ange pē heni ki he ngaahi ʻuluʻi ongoongo. Toe makehe ange ʻa e ngaahi poupou ʻi he taʻu ni ki he timi Mate Maʻa Tonga mei he ngaahi float ko ia ʻi he ngaahi taʻu kuo maliu atu. ʻE siʻisiʻi pē ʻa e ʻuha ʻe tō ʻi Tonga ni ʻi he lele atu e faʻahitaʻu momoko ʻo fakatatau ki he anga maheni. Pea tapou ʻa e Potungāue Polisi ki he kakai ʻo e fonua ke toe ʻāʻā ange ʻi he taimi hoʻatā, koeʻuhi ko e lahi taha e ngaahi hae fale mo e kaihaʻa ʻoku fakahoko ʻi he vahaʻa taimi ko eni. Ko e kakato ia pea mo e ʻū ongoongo fakalotofonua mei he Letiō Tonga ʻuluaki mo e ua ki he, pehē foki ki he Televīsone Tonga ki he ʻaho ni, ʻoku ʻi ai e fakaʻamu naʻe autaki kotoa atu pē ngaahi ongoongo ni ki loto fale kotoa pē. Fakamālō atu ki he taukei feʻao mai, ko au Liliani Polutele, ka mou meʻa ā.